y ya fue acordonado. No quieren poner en riesgo a nadie más, es por ello que el equipo profesional es el que está actuando ahorita y por ello les piden que no acudan más gente. Es importante que si quieren apoyar de momento ahorita, pues yo creo que sí sería con equipo, palas, picos, porque lo que sí llegó primero fue las unidades de bomberos, son las que están contendiendo. Estamos llamando para que haya calma y para que ya no venga más gente, güey. Estás grabando, güey. Nada más están, espera. Bájalo, ya te dijimos, güey. Tenemos mala imagen, güey, todavía por eso. Bájate con cuidado porque puedes cortar ahí con los vidrios, ¿eh? Yo nomás sentí la dirección. No, pues fue la luz, güey. De mi casa nada más. Pues, el teléfono. Es mi escra. Parece del carro. Allá adentro. Nacho. Nacho. ¿Quién habla? ¿Quién es? Pero no hay de línea, ¿verdad? Sí, Nacho, que me traigo un suéter, una chamarra. Nacho. Uy. ¿Dónde está el hijo para tu hermano, Nacho? Bien.